Tikulandira kundomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox muno khati uthu tukambirana nkhani zoti zitatu zokhudza ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye posayidwa apa tinaponya ka audio kena kamene anapangitsa amene wandithu ndi Apostle Austin amene amanena kuti ayi chipani cha UDF chagulitsidwa ku chipani cha Malawi Congress Party kuti asakhale pa mgwirizano ndi chipani chija cha Democratic Progressive Party. Ndipo zimene zapangitsa kuti atsogoleri chipani cha UDF adzilankhula mawu kuti ya ife pa Chisankho tima patoka koma zenizeni nkhani ndiye kuti chipani cha UDF chagulitsidwa ku Malawi Congress Party. Kumeneko kunali kulankhula kwa Apostle Austin. Audio yo taiponya pano ndipo tikaso link in the description below. Koma nonso panopa tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Sheikh Steven amene ndithu akufuna kutsutsa zimene anena Apostle Austin. Sheikh Steven akunena kuti yayi mawu okuti tima patoka ngati UDF sakutanthauza kuti ife talandira ndalama. Ife ngati chipani cha UDF tifuna tikhale patoka ndi cholinga chokuti tikonze chipani. Ndipo inu Austin sinu member wa chipani cha UDF ndipo za ku UDF zisakukhudzeni. Nditi khale modzi pano pa Nyasa VoiceBox TV kuti Sheikh Steven akufuna kunena zotani pa audio imene anapangitsa Apostle Austin imene ndithu tinaponya pano pa Nyasa VoiceBox. Tikhale modzi pano pa Nyasa VoiceBox ndipo mwachizolowezi timphani kuti mukamvera audio yo Steven komanso ma audios Apostle Austin mutiuza in the comment section below kuti kodi inuyo maganizo anu ndi otani, kuti chipani cha UDF chagulitsidwa kapena mukuona kuti yayi ndi ufulu wawo wa chipani cha UDF kusankha kuima paokha kapena kupanga mgwirizano. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Apostle wolemekezeka Apostle ndikupangani wolemekezeka chifukwa chakuti mukuti Apostle kuthandiza kuti inu muli kumbali ya mipingoyi mmapanga za Mulungu koma sopano imene mwabwera nayo apayi kodi inuyo mukulimba mtima kuti muyimaliza muyikwanitsa chifukwa ndi fundo zanu zine mwalankhula apazi zikuonetseratu kuti niyo muli mbali imene mmasapota mbali ya DPP. Inu sino omenyera ufulu wa Malawi ayi. Inu ndi munthu mmodzi amene muli ndi mbali imene mmasapota ya DPP, ya chipani cha DPP. Kodi niyo mufuna mundiuza kuti zipani zonse zimene zapanga convention m'Malawi muno pakali pano zapanga ndondomeko za mgwirizano kapena zipani zonsezo zidakali pazokha? Kodi sopano ngati zipani zonsezo zimene zapanga convention m'Malawi munomu zili pazokha sizinapange ndondomeko ya mgwirizano, inu chimene mukulimbana ndi chipani cha UDF mukulimbana nacho kuti chatani? Chimene nimukulimbana kakala ni chipani cha UDF. Chipani cha UDF mukulimbana nacho kuti chatani? Komanso phindu limene nimungapeze ndikulimbana ndi chipani cha UDF ndi phindu lanji? Popeza amene alankhulawo ndatsogolera chipani cha UDF. Amene akudziwa tsogolo la chipanicho ndi amenewo. Inu muli kunja kutali kwambiri ndi chipani cha UDF. Ndiponso mungakambezera chilichonse chabwino chokhuza na chipani cha UDF. Zonse zene mukulankhula apa zifeta zimva zimene zilipoti kuzidziwa. Koma choti ndikakuwuzeni ndi chakuti ife tundani wathu wamkulu amene atiwonongera chipani timamudziwa. Ndiye musatike mawu mkamwa ayi. Ife nkhani zimenezo mufuati zisiye tisazilankhulenso tisaziyankhenso ayi. Koma ifoti nanunso simukuupeza nti mukupitirizabe kulankhula nkhani zomwezo tizikuyankhani. Zindikirani kuti muno m'Malawi muli ufulu wa zipani, muli democracy. Zipani zompanga mpwatiko zopanga migwirizano zimene zizanguyamba kumene pompano chifukwa cha 50+1. Zanguyamba pompano zimene zikali chipani china chilichonse chimayenda chokha. Ndiye zindikirani kuti chipani cha UDF chatha kwa inu yonsetichatha kwa ife amene ya UDF ayi. Kwa inu kumene chatha komanso chamalizika kwa inu onse ndi kwa ife ayi. Chipani chathu ife ndi champhamvu komanso ndi chamoyo. Koma inu ankanganya ya DPP inuyo ndi amene mmafuna kuti chipani chemwe chimalize chiteleto. Ndiye takutulukirani sopano. Takuonani patali kuti anthu yawa amaoneka ngati abale koma pena pake ndi anthu owononga amene afuna kuti ife atimalize. No more. Inuyo kaya mulankhula cha mtundu wanji kaya mupanga bwanji kaya mutani. Ife UDF sitikusintha settlement yathu. Chipani chathu cha UDF chikuyenda chokha pakali pano. Amene akufuna mgwirizano ifeni matochi bela atulondole ife pa mgwirizano. That's all. Ndipo palibe kunyengelera pamwe amene umaso palibe kusintha kuna kulikonse. Zinalankhulidwa, zinasayinilidwa. Ndipo mmene nkalankhula amatulankhaniso anali pompo. Chipani china chiliyo simakhala ndi fundo zake zile zimayendesera chipani.
inuyo simungakonze ndondomeko yoyendesera chipani cha UDF fo inu simuli mu UDF simuli somo komiti ya UDF ayi ndezi mukulankhula zinonse manonse mukulankhula pawa izi zopanda phindu komanso sizikupindulirani mungotaya nazo nthawi anzanu analipo amene amalankhula zimenezi azitaya akuona kuti sayikwanitsa amene akuyiyambayi chisiyeni chipani cha UDF amene mwazisikira zipani zina tikati tiyang'ane kumbali ya mavuto azipani zipani zonse zimene zili muno Malawi zili ndi mavuto nazo otsutsa boma chifukwa zalepheranso kugwira ntchito ku parliament kuti mpaka zipanga against chipani cha MCP lero gwero lonse la mavuto amene tikumana nawo m'Malawi vuto onse tikumana nawo gwero lonseli nchifukwa cha chipani chifukwa cha ife anthu otsutsa boma ndapeta pangiso ta Malawi azunzike m'Malawi muno kuti nuso mutulukira lero lino ino apostle mutulukira lero lino zaka folo Amalawi tikuzunzika inu munali kuti who's you ni ndani inu woti muzibwera pano wewe kusokosera inu nthawi yonse iyi apostle inuyo munali kuti mwapanga chani nthawi na Malawi amazunzika muzaka folo zimatani mwayimira chani Malawi mwathandizira chani Malawi ndiye kai wozungulira munthu osagwira munthu amene angamvere fundo za inu zoyoka zinu mukulankhula nkawa mwanumo ndiye kai osagwira munthu wake amene angakumvereni koma nako munthu weni amene dziko lino amalikonda munthu weni amene munthu wake umagwira ntchito sangakumvereni ngakhale pang'ono pa zimene mukulankhulaso inuyo ngati mwatumidwa ku chipani china chake kuti asambuleni a UDF ndiye inuyo tusi kuti muthana ndi UDF muzithana ndi ifeyo muzithana ndi ife ndiye ifeso tikusambulani komanso tikunyozani mopandanso kumverani chisoni komanso mopanga kuchitani manyazi fo ifeso nakulankhulako ndeni ntchito yathu dziko lino ndi dziko lathu la Malawi chipani cha UDF kuno ku Malawi ndi kwawo palibe amene ngamuope kuno kwamene kunjenjemera ku Malawi kuno ayi palibe inu UDF yatha nyumba mwana inu chipani chanucho chimene machisapota cho ni chamoyo chilipo chipani chanucho chi ndiye chimene mukulilira ngati chimene chocho champhamvu chamoyo ndicha chimene mukulilira inu UDF chani chifukwa inu chipani chanucho chakuti chamoyo champhamvu palibe chifukwa choti muzigilirira chipani cha UDF palibe bwezi mutakhala chete chipani chanu champhamvu chamoyo ine mukuona kwanga nene kuona kuti zipani zonse zotsutsa boma Malawi muno mphamvu zilibe nchifukwa chake chipani cha UDF chayima poyera kuti chipani chathu pakali pano chilikaye chokha tifuna tichikonze chipani chathu mawu amene Jesuti alankhulidwa ni nkhani yokhuzana kuti chipani icho chajandirama kwina kwake ayi koma ni nkhani zokhazo zofuna kukonza chipani icho chifukwa chipani icho ngati chikakhale nkhwapa mwa chipani china chake ni zimene tikuonoka chipani chathucho ndiponso kakhale ife masapota wamba ifeyo sitikufuna ngakhale pang'ono kuti chipani cha UDF chikhale nkhwapa mwa chipani china chake zindikira kuti tsogoleri wathu amatimvera nthawi zonse ifeyo ngati masapota za UDF amatimvera nthawi zonse pakati paja ndimafuna kuti itane MCP convention yathu tinadandaula tilankhula ifeyo ngati masapota za chipani cha UDF anatimvera MCP sinatenidwa kumene kucha ndi apa inu musatisokosereso ayi inakhala UDF ikusokoneza UDF ikupanga cholakwika ifeyo ngati masapota nakayima kuti no laito unabwatu pele muluzi ngati president wa chipani chathu cha UDF mwalakwitsa kwambiri bwanji muna kuti muyenda nokha pakali pano bwanji mukuna kuti chipani chanu ikhala tochibera pakali pano tinakadzudzula fo ife tilibe thuko lokweyayi ndipo sitimanje njima maso sitimawopa ayi koma tinaona kuti fundo ndi yabwino yofuna kuteteza chipani chathu cha UDF yofuna kumanga chipani chathu cha UDF chipani chathu cha UDF kumene chimakhala ngati kuti achiyolola azipani zina zachitesa meneko chipani chimene kuti tidzutse taona kuti fundo ndi yothandiza kwambiri komanso ndi yoti timangira chipani chathu ndiye tisiyeni ife pakali pano kuyenda tokha tisiyeni kuli zipani tuzambiri Malawi kuno talimbana ndi zipani zimenezo UTM sinalengeze kuti iyenda chipani chakuti Afford sinalengeze kuti iyenda ndi chipani chakuti DPP sinalengeze kuti iyenda ndi chipani chakuti ndiye mufuna kuti UDF tizilengeze kuti iyenda ndi chipani chakuti pali zero you are talking nonsense zimene mukulankhula zopanda nzeru ngakhale pang'ono olo mwana wakhanda sanga kumvereni ndiye inu apostle musamale ndikuwuzeni chilungamo ndinu anthu olemekezeka anthu amene mukupasani ulemu koma mukapitiliza kulankhula manonsense anuwa inuyo ndikufuna ndikuwuzeni inuyo muyaluka ndikuwuzeni muyaluka nyalugo za ku UDF zikulumani sizikusiyani kufuna ndikuwuzeni tikuyankhani ndipo tikuyalutsani sitikusiyani tikuyankhani komanso tikuyalutsani sitikusiyani chifukwa inuyo mukulimbana ndi anthu amene ali chete sakulimbana nanu chisiyani chipani cha UDF kwa inu sikinaononga china chiliyonse kwa inu ayi chipani cha UDF sikuti chipani chaononga democracy ayi chipani cha UDF sikinaononga china chilichonse ayi ma MP athu anali wochepa kale ku DPP kunali ma MP 50 ku UDF ma MP 12 kapangati 10
koma zalephereka kuti ma MP 50 amenewo agwire ntchito yenelera ku parliament mpaka na zaka 4 or 5 zatha. Inu mukulimbana ndi chipani cha UDF palizema de chisiyeni chipani cha UDF, chisiyeni chipani cha UDF pafundo zimene zakonza. Ife ngati masapota za UDF dziko lonse lino la Malawi, dziko lonse lino la Malawi tinaombera mmanja ndi fundo imene analankhula olemekezeka athu taona bwatu pene munuzi kuti chipani cha UDF is a torch bearer. Tukuyenda Tokha pakali pano sitikukhala sonkhwapo una aliyense. Ndipo fundo imeneyi kusintha mwana kulikonse palibe. Kungosinthika fundo imeneyi chipani cha UDF chikhala chokha. Tonse masapota zititsika. Chifukwa ife tikudziwa kunyasa mtima kwa inu anthu, inuyo tikudzani kunyasa kwanu kwa mtima. Mmafunisisa UDF ijaitata. Ndi apa sene mwatutumuka kuti anthu ayiwonera patali. Simukwanitsa atu nkhondo mukuyambayo, simumakatu. Nkhondo mukumakayo simuyikwanitsa, ndifuna ndikuuze nkhondo mukupangayo simuyikwanitsa. Ifeyo ngati anthu a UDF, anthu ochikonda chipani cha UDF, ife tikhala nanu m'masomphenya nthawi zonse ndipo tizikuyankhani mopanda sikukuopani maso kukunjenjemerani. Propaganda imene mupangayo musaganizire kuti atsogoleri athu a UDF angakuyankheni ayi. Osatheka muzilimbana ndife. Muzilimbana ndife. Inu mungalankhule panopa kuti UDF yatha, mwakuti UDF yatha. Moti nuolo mmutu mwanu musensi mulibe. Mmasa mafuna kumaliza UDF ndinuyo. Mwakanika atu apa somani fwadu kuzene. Mwaona kuti UDF jia tutumuka yawonela patali. Palibe sotu inuyo tu panopa tu mkoso kupupa atu ku UDF pakali pano. Ndiponso inuyo ndifuna ndikuzene chilunga mukati inu muli mneneri wa chipani cha DPP. Mukuyiuze DPP yakuti ikoze chipani chawo kaye. UDF panopa afuna kukonza kaye chipani chawo. Palibe kuuza na zochita atu pakali pano convention uje convention yankupangika kumene. Komanso misonkhano ya ndale sana tsagulile. Ku Chisankho kuna kali kutali. Sitingakambeza mgwirizano pano ngati mitu yathu ifosa kugwira. Sifa anthu amisala tu mitu yathu imagwira ntchito. Sitingati wopenga ngati inu yotu apostle. Si mitu yathu ife yosagwira ngati inu yotu ayi. Ife mitu yathu imagwira ntchito. Inu mufuna nzo nthemwe ndikakambeza mgwirizano pakali pano. Tapanga chani, takonza chani kuchipaniko. Olo maeli atili nawo takonza. Chonde plus chonde ngati kusowa zochita ndi bwino kukhala chete. Ndalama zene mukulandirazo ku DPP ko ingolandira ndalamazo mudye basi. Bose muzilimbana ndi chipani cha UDF ndikuuza ndi chilungamo muziyalutsa ndiponso muyaluka nazo. Zikomo kwambiri.